ទស្សនាទាំងអស់គ្នាម៉ែម៉ែទៅលុយយកទៅសាហើយពីម៉ែយកទៅឲ្យលុយគាត់ទៅសាធូកូនទេម៉ែយ៉ាងៃក្រោយជួយខ្ញុំទៅថាលទៅថាទៀតបើមកកូននេះលឿនហើយក៏មកទាំងទៀតកូនមកមើលម៉ែខ្លាំងម៉ែបាច់ធ្វើមុខធ្វើមាត់រៀបរាប់ទេខ្ញុំកូនពូចាអូកាគេណាអូកាគេអ៉ាបើលេងតែគេគេលេងរឿងតែគេលេងរឿងតែតាតាតាតាតាតាតាតាមកកូនលេងបាត់បាត់បាត់បាត់បាត់ទៅណាយកតាមកនោះព្រមទូអើមកទូអើព្រមទូអើចូលនេះកាន់លុយចាំឲ្យកូនអើឯងឲ្យលុយមកញ៉ាំលេងលេងជប់មុខកូនញ៉ាំក្រោយទៅចាញ់ញ៉ាំមិនដាក់កូនអូយទីអាយ៉ានាយព្រឹកមីមើលទៅពិតជាមានសេចក្តីសុខខ្លាំងណាស់មើលណោមានពេលនៅជាមួយគ្រូសាមានពេលហាត់ប្រាណដើម្បីសុខភាពមើលទៅហាក់ដូចជាសប្បាយខ្លាំងណាស់យើគួរឲ្យច្នៃនឹងលោកព្រឹកមីដែរតើមានសុភមង្គលបែបនេះគួរឲ្យយកជាគំរូតាមមែនណោប៉ាមកផងលើហ្នឹងខ្ញុំយំណាដល់អូទៅលាយមកតិចគេតែមកឃើញចាបអូគេណាស់វិញធ្វើតែគេដូចខ្ញុំដូចធ្វើឯងចាអរគុណឥឡូវនេះលោកលស្មីអ្នកនាងកញ្ញាយើងទាំងពីរអ្នកបានធ្វើដំណើរមកដល់ខាងមុខចាគេហដ្ឋានរបស់បងពាក់មីបាទចាគាត់ស្រួលហោជាងគេម្ដងនឹងបងថាគាត់ឲ្យចូលមកដល់ស្រឡឹងមើលមកឆ្វេងដៃតិចមានផ្លាកធំធំបាទយើងសង្ឃឹមថាយើងចូលមកច្រឡំផ្ទះទៀតទេសុខីដូចជ្រូកខ្វាយហ្នឹងហើយមានសុខីជ្រូកលុយខ្វាយទេសុខីសំអាងការបូតាអូលោកជ្រូកខ្វាយឲ្យចូលផ្ទះឡាចា៎ហើយកម្មវិធីយើងគឺយើងចង់បង្ហាញជូនដល់លោកអ្នកទស្សនិកជនរបស់ CTN អំពីទាំងជីវិតសិល្បៈទាំងជីវិតឯកជនរបស់បងពាក់មីចង់ដឹងថាចង់អ្នកកម្លាំងតើល្បីម្នាក់នៅលើឆាកធ្វើឲ្យលោកអ្នកសើចហ្នឹងនៅផ្ទះក៏ធ្វើអីខ្លះមិនទៅទីមុនមើលថាតើនៅផ្ទះបងពាក់មីចូលចិត្តធ្វើអីញាក់ឡើងលុបមុខគឺថាត្រូវតែលុបហ្មងណាស់ធ្វើចឹងណាដោះថ្មិញកែទាយមែនតើណាអាចអីទៀតបស្សវៈឧច្ចរៈអីទៅណាដូចគេហ្នឹងញ៉ាំពីសាបល័យខ្ញុំចាំបោះស្រាយផងស្រាយចាលោកអ្នកមកកត់ជាចង់ឃើញរូបរាងចារបស់តាភរិយាទាំងកូនកូនរបស់គាត់ដូចដែលសាណានិយាយមិញអញ្ចឹងគេថាធ្លាប់ឃើញតែនៅលឆាចុះថានៅខាងក្រៅចរិតរឹកពីមយាទនឹងការយានជីវិតគុំក្រុងរសាយ៉ាងណាណាចាឬក៏អញ្ចឹងទៅសាប់ដាចូលចាំពេលវាយកូនទៅមកយើងហ្នឹងមយាទហ្នឹងយើងចេញមកវិញអញ្ចឹងបើជាបងប្អូនយើងទន្ទឹងរង់ចាំមើលហើយមិនចង់មើលមុខពីអ្នកយើងប្រហែលទេចាបាទនេះណាដើម្បីកុំឲ្យបងប្អូនទន្ទឹងរង់ចាំយូរយើងពីរនាក់អាឡេគោគោអាឡេគោគោអ
ba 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 Thì co, đại cụ. Mình đã xong đi rồi đó. Và đi con mong ấy nè. Con. Mẹ thật sao cũng là một ông. Pi. Không mới thầy muối. Rồi muối sẽ đây muối. Đi con nhận. Con chuyện xưa không thầy. Chà. Sao tức không? Ngày đi cứ chơi một bao tiệt bò mà út. Xong chung mới bớt. Chung. Chà, mày mình khơi bóng của công ta vật hạt. Hạt hứa ấy cái bóng? Ờ, tháng trên. Chà. Anh còn ho mà nhá, còn con bạc chân ấy. Nó rưỡng nó mất bàn là tháng trên thử gì ho của ấy. Tam thôi mà nó tháng trên cứ đa là ô đi. Đa và chụp cái như ho hò. Nô mới cho lòng nô mô. Nhưng mà người từ ho. Từ ho. Mấy ho ba thôi. Lúc nghiệm màu xua cách ca nghe đài lục kẹo mì phư sập ngay. Thà môn nâng trên chỉ xa cho đường phanh để bóng ôn mơ khơi tam cho tụi tuốt. Ta nơi tiệm này, lúc bẻ mì phơ ảnh khả. Chị thoa mà đá nơi tiệm, phần lâm láng ở trong tay đang ăn sụp hờ. Đây nhầm tình này bị ca nghe đôi thà dừng cắt sọ cắt ấy á bóng. Dừng ăn sụp hờ hay dừng dò ở đây script bữa đường đài bàn ta đã đạp bảo nó nhìn thử mơ thà dừng đã tù ấy kế hay tù nóng thần dễ ảnh khả hay chanh màn chốt. Nhưng ta hay thần dừng chanh màn thần dễ ảnh kế sao ấy. Chị tôi tư lúc tao phải tư dân nẹ đã tu ở rưu cầu dương. Chị nẹ rưu do tu lần ấy là phải để khuyên xảy đứa nào. Nhưng đào do tu nít, nhưng đào do tu nút hoàn chuyện đi bỏ hồn. Cô đã ai mà? Đã ai mà? Cô đã tu ai mà? Chị đặc lẽ cái nạ tu, còn mưa sắp xa chắc đã vô tầm đâu này. Bà họ quân lúc bẹo mình bánh bánh bàn trở lại hơi. Chúng nua để dương xua cứ thà hạt. Nó có nông ca tầm đây ní lúc bẹo mình cất thà nâng miên phò lùm bại là thế. Ca sẵn ra lùm bại, tôi bà ta thơ mấy ở kia bộ rõ sáng. Tôi nghĩ chúng sao chẳng nhận của bà đã dừng kết thai lên đến kỳ sao cho nó còn sao chẳng nhận kết bê dừng nâng cái chá dừng nâng khơi nhau bia bê lạc lơ bóc bê dùm đáy lệch ở lùi lệch mỏng chà hay ở môi tiết bê nhóm chô mà chẳng khơi bó mình con bì hay nơi của tôi tổng bì nè bê bó dùm đáy chẳng tức thật ả rõm dơ ấp mô đây là sao cũng quật bật bụng bê đấy nên mình cảm thấy bệnh chẳng cả đang tràn đòn tạm vật tới vì là đi sửa bài mà giang nát mà tao làm khan mà giang nát bắt cốt của bà đây vì chân nhưng mà sau khi xong nơi tiếng vì chân nơi xịt ẩn nơi tiếng từ đây nhầm mưa đi mưa lúc ấy chân mưa và rút tiếp vì tao chặt chặt vì chân xong chung nha bạn xua xong mà xong này anh như chú con rồi xong chung nha chạy mình đã thoát xong ai ở xong đai hai ai bỏ sấy chui chui mưa thằng anh chui mưa ở đây thì mới xong xong lọt rồi á chân mà lọt nhưng xong đai chúng ta khóa tới từ lại ra mình tầm nong giống như mọt lử lử giống bộ quân prap đó thà ở nông nghiệp thời trong quê khơi lục bẹt mi miền bắc chi prai tràn hay cá đầm rơi cá về tầm đài những cái thà mà này ấy hay khuôn mỏ hay nè miền cầm rôm thà trong và cao cầm và phai bay buồn cầm thì mặt phong rồi ngay miền mặn cầm lại chạy như từ liền bạn rồi ngay cầm giống tôi nói cái pin đập nè bà miền cao và ba đấy nó về là lên bị phun môi tập phun môi hai tròn nồng phun mà đài đài cái lại nhầm môi ấy đây cái hai từ lên chật đọp luôn ấy là và ba rồi thì vừa thôi mà nói này biết cái chuyện ba là đá đang bay hát đây là mình được gặp lại mình trôn cam những cái cái nào từ lên nó lại nâng hai lên nhầm đá cái thà dưới ú à đã đá trong mức nè và khi pho của bạn đây không đá sản lập bạn gặp lại sản phẩm xây dựng đang nghe bởi mình gặp lại cứ miền cái miền bọc kê sản phẩm này từ tuốt nâng miên ở đây chấm đây cầm play lo để cái túc sầm rạp ở đào sầm tay thằng cai đập bay là cái nạ chua là cái nạ anh chăng á chăng bờ lưng thì môi lưng thì pi lưng thì bay lưng thì buôn cái chua lại vì cái bạn thằng ca rồi là mày thằng ca rồi là mày ơi mà hai chân sai thì bà ở đây không tụi tôi miên tầm nào đường nhìn anh tôi mới lên bốn tao mình tí sai mà khư có bà này có ta ca lên to là sai là hôn ấy mà được phải chịu nên trả đó chăng thằng ca sống đáy của bạn, bố chân rôm và lại nâng chua lên đã chân ngay của bạn này.
ចាតាមស្អាតអ្វីដែលបងរៀបរាប់គឺមានការពិបាកប៉ុន្តែបងនៅតែអាចដើរដល់ចំណុចមួយដែលលោកអ្នកស្គាល់បងថាជាតារាកំប្លែងម្នាក់ដែលមានជាប្រតិភពចេញខ្លៃនឹងហើយដែលយើងគួរតែចាប់អារម្មណ៍មកបងជាពិសេសដែលបងលើកឡើងថាទីកសាវិធម្មជាតិគឺសំខាន់ហើយការបង្ហាត់សំចាអរគុណច្រើនដល់បងប្រុសបងស្រីដែលឲ្យពួកយើងមកអង្គុយក្នុងស្ទះអូទស្សនិកជនចាកការហាត់សមរបស់តារាកិត្តិយសគឺបងប្រុសពាក់មីបានបញ្ចប់ទៅហើយពេលនេះកម្មវិធីសូមអនុញ្ញាតសម្រាប់មួយផ្លែសិន